Hello guys, samahan niyo po kami ngayon with my mga Dabarkads. Mangunguha po kami ngayon ng mga puruton. Oo, mga puruton sa kadagat-dagatan. Yes. Kanina may mga nakuha na po kaming mga, hindi ko alam kung ano mga tawag dito. At patuloy pa po kaming naghahanap. Nandito po kami ngayon sa karagatan ng Lalawigan. Lalawigan, Eastern Samar. Borongan ba niya dinhi? Oh, hindi ko alam kung sakop pa siya ng Borongan. Basta nandito kami sa, ano, Lalawigan. Oh, with my friend. Oh my. Joms! Kita ka na rin nga di. Kanina pa po kami naglilibot. Medyo minamalas, mailap ang aming mga kalaban. May nakuha na kami nga balat, nga brown. Ipakita, ipakita it balat. Ipakita, pinapa. Nasiring hiya, diri kuno kinakaon ini nga balat. Yan, oh. Pero based on my own knowledge and learnings, kinakaon. Kinakaon po niya. O, duha po niya ka klase. Kun diri ak nagkakamali, it usa busag. It usa naman brown. O. Ha? Oo ngani, pero amo ini an kinakaon. O, para sa mga nakakaalam, please, paki-help kung kinakain ba 'to o hindi. Bangin kami magkamamatay. Look at this, guys. I found a balat. Marasa po niya nga ginkikilaw. Yes. Mga paborito po ni hit mga Waraynon. Dinhi ha Eastern Samar. Kinakaon ini. Balat? Diri, abusag ini, ginkakaon ini. Kaysa na nga rin balat. Abusag ginikilaw ini. Diri daw hiya kinakaon, pero 100% maaram ako ginkakaon niya. Duha niya nga klase. May-ada white nga balat. May-ada naman brown nga balat. Pero mas marasa it brown nga balat. Hindi, ginagawa balitaw? Okay, diri kuno kinakaon, guys. So, papalayawan ta na la hiya. Adi pa mga ani, oh. Kinakaon gad ini, okay. napilit na ito. So, dalawa na po. Ingatan na sa amo, mari ka. Bakit apa? Balat ito. Ano ito? Tulo na? Nakakaon ito? Ang tawag ito? Umang? Diri. Ano niya, Jupin? Ano niya? Masag, masag. Masag, oh, masag. Ano it? Pakulo. Marasa hiya. Gagataan. Alak. Awi na, nakalawat ka na? Tibiginahan na. Matutluan ka na daw. Uy, Bibi, ano ni? Di ba sa kinakaon ini? Balat? Oh, sa gani. Ano ro, si, ano, busag kuno. Ano? Busag. Diri, kakaon eh. Kasi maduduha man nila kaklase, ang busag, ang feeling ko, ang busag, ang diri kakaon. Kakaon lugod tiit nga ito. Siya nga, ni, gintatanggal na tiyan. Iya, di sulod. Oo. Tama, sakit sabot. Ang busag at lugod sure yung kinakaon. Iya, sigurado. Hindi mo niya. Rasa niya gagataan. May nakita po ako! All of us are dead. Ang hubad na katotohanan. Alright guys, so tapos na kaming manguha ng mga saka-saka, mga puruton, oo, dinhi ha lalawigan. Pero waray po namon dad-a kay gutiay la an amon nakita or an amon nakuha kay nagtataob na hiya. So high tide na hiya, waray namon masyado nakuha. Amon na la ginpakalayawan, amon na la hira ginbalik nga ha dagat kay kawawa naman sila, maliliit pa. An amon import from Dolores, waray gamit. Uuwi na po kami, uuwi kami ng Duhaan. Ang plano kasi hadto is amon lulutoon unina para amon sira imerenda. So, ang nangyari, wali.